Ini chando. Asama yeka ngoro kene kaunda. Omwana yo Ferista kaunda no yone ocheka se ensi ya Iran. Yere capital city ya Baghdad. Waweira gokora goika unajita karwara. Kendo wono kule. Ekara kule. Omutachi yo mwangiru mwana yone atebire omwana oyo into chikomoreta kurwali. Goika paka tumwekire yanka. Eretari kuramya kende. Lakini ale kusaba baraiba itatu ayete chikora kinsa ikomena yore chamambia. Laki batubwate sinje timbwate njere ndimbwate none gasingo kora. Naende nono yo mitata yitubwate okora ndo oranyare on support ya tara tomo. Lakini ale support kusaba baraiba nsibaite bausi bambwate si. Eri omwana oli arwalia aichaiga ende tomotindeke muneke gusike muneke eke gusike musike ndiamo. Njasa Maria Tangoro Kurecho Kennedy. Omwana bworike kurugengo. Aki nonde gabo gekamariba. Bantu baminto kuruseito kuruga. Aki mwana oyo ne Ferista kemuntu kaunda igachiete gari ense ya Iraq agachikwirigeri. Mwana oyo ne gento kya murusete iga nabwate omwana orwarte burire bwenkoro. Aki ngoro yalingi gase enkoro bono kerachi komorigeri egere gagocha muri nyagitari ari gusengere nyakiri abiri egora kubetusi nani yakire muti. Nachire kugani egere nyora besimiwa bamukange akamuranje mwana oyo chire okorire myake akorete ngocha arenge kitalikinye nali yango ikagaiga kitalikinye omwana oyo agachaka gontebinga nangeire gocha origiri mbake gari ochikomoyi koru ya port yume gari yeteratoka kitaliki ibere agakwana nanzi agantebi mama nibwete narasire ngo stairs gutira kana aragira bo mundosi ngo kigocha nanzi kubu stairs eo ikasambiri ya butuko omwana akanyareka akairu ICU akabekerwa oxygen akikamuranje mwana oyo aberira bungu bategwatana ne fiti omonto mere bande ngo bwenale pako omwana okule mwana tatebe tikende yonse ngo chakwarura omwana oye oyo rwalite burure bwankoro egere akoreki amuire nyagitari mwana okule ngo tebwo omwana okule timbwati kende yonse pimo ganyetache kanyukule osenki bakorete tinkomanya aki abantu baminto abesimiwa baminto twachire gotemancherende nabo ngwikaransa isikonje bweka mpaka mambi chibwikibere cyari yene ya gatatu tindanyora no mwesimi wonde no yomo gocha senke arototo mwana oyo no kule aki kamoranje simba arati kibagende abesimiwa baminto donya toto aki mpaka nonye no soro kaimole ga kimonkonya besimiwa bonse bibechinjera chionsi monkonya egere mondetero omwana egere omwana oyo achiche timbwatincherende batebanga omwana oyo iga atacheti iga komusamba chibundi yabwate gwetani ngatacheti bamusambire gose bamutindeke kina kibarankonya gaki omwana ono ku timbwatincherende gaki tibarankonya gaki Ani omwana ne mondetero mutindeke oyo kwete kamorante Aki mwesimi weke mo maimagaki nikange no ninke mo manyo bogi mambwate timbu atinjere ndabana bayantigera mo maimagaki mwesimi weke minto aki anje monkonye simbarati gaki anje monkonye ngabana gaki Njasa Maria Tangoro Cleophas Obuogi no ndo munyakenyora sekenyoreke kia Feristas na bere obokomo bonne sana gocha sekenyora na se familia asengencho oyo no mwana bwekenyoro obasireta lichi ense yahare nande kulingana ne kemira kyo mogusi teriko nyareka moyo to gwancha na bere buya nane utwe chande sana bune kenyoro torene kitokorento mwana oli itogochaga igenka yabo anyare kwene gukulingana ne kemira kyo mogusi na beko boborro sana aso liri guli betete mono bune familia na boliko boborro sana kereko nyoranga chinjira cyabere chikobora enjero umwana oba korento kuruhalia baye nibu baisaneke na bamweniri banyare rinde kubwena kurwasa amatanga bagenda no bwimo babatambe umwana oyo nabwata abana baye abwa tigetega agachikoligeria sengenje gas Kenya yabere enko
taringa no bwanjo omonto ogende ense ya aregari gokora egasi ocha konyora amakweri amonyorari na ogotema korigeria abana baye. Igo rende baminto tware koboriga eserekari abarayi baito buna momoima gochakera mpaka omwe-MP oito na abande bonsi pi tiga batenene efamiri ene ekenyoro ase eng'encho ekenyoro gioka ekonyara twatemire gokora emechango twachakera marogwa twachi gotema gochanga chibeso onyone besa echinto ochanga na twachangire na echinyinge chitakeire goika tobwatisiwe na abanto abo batobwancha okuya abanto baito bari bare abanto abane baranyara gotobwatisia abanto bonsi bachamo tokora omochanga ase obwamo torenta omwana ori korwaria aeniwe famiri yaye nerisaneke na abana baye bamanye ng'a mao mwabo naene tigu nasire naende akaeniwa ase bakonyara korora abo igo ase kwende ba ekatokorire toto bill erieta kero ori ndo omobere ori makoroswa ori mbakoike gusiga nigere chibesa chinyinge 1.5 million so konyore 1.5 million nabere getiro sana gwetera ase family nande none ekenyoro nto nagochanga twachangire go mpaka ntoraika nonya none bano ne quota chibesa echo igo chibesa echi nabo chire getiro mono chiganeti togosaba onde bwensi abantu bonsi ne serikali yonsi tobwaterane oyo bwata omoyo umia tobwaterane erinde tonyare goikerania amatanga y'omwana oyo samarieta enkorokwa Naomi mora omwenga oyo iga noyo minto Raeli ose sweet mam noyo minto igo korwa omwana oyo asirete ekene nigo tochandegete aiga onde tana gocha moisimu igonda to na noene endagera egotoka obokong'u noone omonto ogotoikang'e taiyo gaki nigo tobwata obokong'u etosinyire ng'a gaki besa twachire gochanga gaki ekenyoro twachire gochanga abanyene nabataka pi mbabwati kende gaki twachire gorora ng'a gaki nono omoremo na tooni mbogoisana gaki atosinyire ng'a nigo tokogera na amagoro tomoi na amagoro gaki abaisimiwa baito twabekerete chikura mambi gaki tokonye abaisimiwa ng'una momoima onyonka tokonye una simba arati tokonye una Richmond manani marayori tokonye gaki twasinyirwa gaki gotena amagoro tokomoyeri gaki osinyire gaki twaromo twatamarete Samarieta gaki ngoroki Josephine Nyaboke maisonsi nigarigeretia gambibo sibanyale wikenkeyo eri banyale komokonya barito mubiri kurwari ngenjeke usire banyale komweni eri birengeri bya bunyale gutimoka kramba utikia chaire ngane yakrango semeria bayuri ugirimba mokonye kiaruroro ya chire ahora ya bere